April ni thum lalpa min throi na kongte ka beram ten ka o an thuthin ke po in anni chu ka hria anni chuan mi zui thin Johanna bungsom changsom ni pasari isuan asipaya in chal zong te chu ama ta na rong bol turina beiseya ani chuan melma pa chu hria a ama chu lo do dal turina beisei che a ani chu lo som vel lova ikuta kol tir chu vong him tlat turin adu che lalpan din mun poimo choi san le ti ro pui ini theina mun tur ama na thok tlak ini reng theina mun tur ada che a chung thin na te chu inei zo lo ani chuan nang lo chu mo che tur dangan omlo lalpan aruam man na puan chua dan kong thum a oma kan hne na min kai hroi tu le midang te kai hroi tu ni tlak kan ni nan ani engtin nge ama o le mi khol o chu kan thre than theyang engtin nge beram veng tu suak o kan thliar thiam theyang pathianin aruam man na chu athu le khathu thiang hlim mangina puang chuaka ama o po chu ana tho lo lang mangina puang thin mani kongte zo le mani du zongot tilova thinlung ti thiang hlim lo tur na ang kan zui lova ama hne na tanga kan peng bo ani lo chuan kan thre thei zelang chu tiang ani lo ero chuan chatuan thil kan hriat na te chololin setana o pot thliar sang thiam lovin pathian o emotin kan pom mai don ani pathian o kan hriat theina kong dang le chu atharau thiang hlim ngen na mangin ani a thinlunga lo thokin chu sunung changlama alang chuakang eng thuwa po chian lo deu nei nei chuan pathian le khathu iron ma sa zel turani rin na nun hi dik taka bul lo tan to ini chuan lalpa pual ni pum hlum turin in hlan to tin ani a man ro choi san tur ini don wangin ama ro man ang zela cherle kai hruai ini ang ama kuta du ang anga asiam dang lam thei a hruina pianga zui ngal zel tur ni chakna tak inei turani chuan ama ro man ang len turin ama rin chan ilo ni a chuti rualin hlau le khur chunga mani chan dam na thok chuak tura ama thopui tu chu ilo ni bok naupa nangkhan he muna hian har sat na itok don a chan chu beram pu tha a o chu ataka hriat na ilo la zir lo wang ani a hei hian ring hlel le boral lo omin a om tir che ani ama o chu ilo hriat chat thei angai ani